DJM TV. Country people, una welcome to DJM TV weekly news update for Pidgin English. Me wey wan knack una this week own, na be una country brother Stanley Okocha. I beg, my brother, my sister, if this one na the first time wey you take dey watch our ogbonge news like this, I beg, make you subscribe to our YouTube channel wey be DJM TV. Make you click on the notification bell so that you go continue dey receive hot hot ogbonge news like this. Our first news for today na be the one wey e concern DJM TV. Una good evening, my family, friends. I say make I carry this big matter wey dey my present come meet una, because I no fit carry all this one small matter again. This matter wey wan put everlasting sickness for my body. My name na Kikelomo Matthew Olawale, and person wey I wan talk a matter for here na Akintunde Ojo. When I come this Italy, me and the man dey friend ourselves. First time, I no know say e get wife. I no know say e don even marry. Later, later, now I come know say e get wife. As we come dey friend dey go, because the man dey help me. As we come dey friend dey go, I get first belle, I go abort am. After I abort the belle finish, I call am say I get belle for am, abort am. E dey shout, e dey vex, say why I go abort belle? Me, I no wan born for am name. Second time again, the same thing. So we come dey do, dey do, dey do. 2019, now I come get another, 2018, now I come get another belle. As I get the belle, na im we come go, even na im house na God sef, na im we discover say I get belle. As I get the belle, now I come go, come carry me go emergency. We come go do test. He say he wan know how many months the belle be. They tell am say the belle never reach month. Say na like 3 weeks some days. We sha do. He come say I must comot for Italy because of say make im wife no go know say another person don get belle for am. I agree with am. I comot for Italy. I dey Germany. We dey talk. He dey call me. We dey talk. Anything wey I need, the pikin need, he dey send am dey come. So we dey o, we dey talk like that, dey go, dey call me, no time wey no dey call me, every time dey call me. As the belle come reach 9 months now, I come born the pikin. No social media things na, dey come post am for Facebook. People come carry the picture go give the wife. Say, ah, see the girl wey born for your pikin o, this one o, that one. The wife start to dey make problem. Im wife name na Nike Ko. For Facebook na she dey use. The wife start to dey make problem, dey shout, dey do this. Before that, the husband come call me say e possible say make im wife call me. If im wife call me, make I tell im wife say na connection house if we for meet to avoid problem. But because of say the pikin wey I born, I wan make e grow, make e no die young. I do everything wey the man take call me. The woman call me true true. I come dey tell the woman say, ah, na connection house me and the wife buy for me. The man carry me dey break, he pay me money. Meanwhile, no be like that. Na to just satisfy the man for wetin he want, because nothing wey I ask am wey no dey give me. Everything, and he know everything about this issue, because na him tell me say make I tell him wife like that, say na connection house na him for carry me. I tell him wife like that. Still now, the wife no rest, e dey make trouble, dey share my picture up and down. E dey share my picture give people, people go send am give me. I come say, okay o. Make him wife, her husband come say, okay, make I come Italy, make him dey do DNA test. Say he wan open up, give him wife, say na him get the pikin true true. I come come Italy. E get one man wey dem dey call Baba Junior. The Baba Junior na this Napoli dey, dey do taxi for this Napoli. Na him talk say he know the hospital wey dem dey do the DNA test. As I come, the day wey I go come, my family, my friends, my brothers and sisters, the wife no follow us go the hospital go do the DNA test o. The wife no follow us go hospital go do the DNA test. He still, na me, Baba Junior and Aki go do the DNA test for the hospital when I reach Italy. So dem give us date wey result go come out. I come say make I comot for Napoli, make I go stay for somewhere till if the time don reach, dem go call me, we go gather go collect am. If I call dem say how far, dem go say the time never reach. If I call dem, dem go say dem go hospital today, the doctor wey wan read the paper no dey. If I go today, dem go say I dey go today, the doctor say make dem come back tomorrow. Dem don give me excuse. Go now, the DNA test use 1 month and 2 weeks for hospital. Later, na im dem come call me, dem come send this paper give me. I no know anything wey dey inside. Dem say the pikin no be the man own. Say na negative. Ah, when dem even tell me, me I don accept the problem like that. Say one day, one day, the truth go come out. Say I no wan make problem with anybody. Because of this issue, I no fit waka for anywhere. If I wan do this one, dem go say because of the Nike. Dem go dey bully me. The woman dey bully me up and down. Say im husband, that one, im husband do court wedding with am, im husband do marriage with am, I no fit collect im husband, e go dey use thing dey threaten me. But many people don call me since yesterday, na people don dey call me. Say the woman don dey carry am put for social media up and down, carry am post, dey call people for Nigeria, for all Europe, say I carry bastard pikin come give the husband. Dey send my picture, my pikin picture, my innocent baby wey no know anyone, picture up and down. Say na no be husband pikin, na bastard. This DNA test, the day wey dem wan go collect am, I no follow dem. The woman wey no follow us the day wey we wan go do the DNA test, na the woman with the Baba Junior and im husband come go collect the DNA test for my back. Dem come bring am for me say na the negative. My families and friends, bloggers, make una help me share this video. Una help me share this video. Make Nigeria, make the whole Africa help see me through. This is the paper. When I dey follow the man, I no follow another man. When me and the man dey, another man no climb me. Another man no clear my body. Na this man na im get the belle, na im get the pikin. Two pregnancy na abort for am before. He tell me say make I leave this one, say make I no abort am. I bin wan abort this one, na im tell me say make I no abort am. Say he need pikin for im life. Make una help me beg the woman, make una help me beg the husband. This is Bible in my hand. And you people know that there is many curses in this Bible. I'm holding the word of God right now. If it's that I take another pregnant, another man pregnant to go and give that man, I shall not live to eat the fruit of my labor. As my mom and my daddy leave me in this life and they die, I shall also leave my children to in this world to die. My children shall be another person children. Make my children be another person children. Every curse wey dey this Bible may follow me. If na so no be the man get the belle, and I know say the man no be the man get the belle, I push the man, another person belle give the man. May all the curse wey dey this Bible may follow me, follow my generation. May I no leave this world to chop the fruit of my labor. May I no leave this world to do anything good in my children body. May I die. May my children be another person children. But if it's not, if it's the man that have the children, and Nike say that he want to suffer me for this, every curse in this Bible shall be upon her. Every curse in this Bible shall be upon her and every one of them that is against this issue. The curse in this Bible, she's looking for a child now. The Almighty God should look that my innocent baby that they don't know one, they don't know two. He shall never see that thing that she's looking for. My Nigerian people, make una help me. DJM TV. My brother, my sister, if this one na the first time wey you take dey watch our ogbonge news like this, abeg make you subscribe to our YouTube channel wey be DJM TV. Make you click on the notification bell so that you go continue dey receive hot hot ogbonge news like this. DJM TV.